Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Arduino nedir, nasıl kullanılır ve ne amaçlı kullanılır? Bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Arduino nedir diyecek olursak, Arduino interaktif projeler geliştirmek için tasarlanan elektronik donanım ve yazılım temelli bir geliştirme platformudur. Arduino kartlarında bir adet Atmel mikro denetleyici ve devre bağlantıları için çeşitli elektronik komponentler bulunur. Sağ tarafta bir adet Arduino resmi mevcut. Burada bir adet Atmel mikro işlemci, pinlerimiz için giriş ve çıkışlarımız mevcut. Beslemeci, topraklama ve analog pinlerimiz bulunmakta. Bir adet USB bağlantımız, bir adet de harici güç girişimiz bulunmaktadır. Daha sonra detaylı bir şekilde inceleyeceğiz videonun sonuna doğru. Peki Arduino ne işe yarar? Arduino kolay bir şekilde çevresiyle etkileşime girebilen sistemler tasarlanabilir. Açık kaynaklı bir geliştirme platformudur. Bu yüzden kullanıcı istediği şekilde düzenlemeler yapabilir. Arduino kütüphanesi sayesinde kolaylıkla programlanabilir. Analog ve dijital girişleri sayesinde analog ve dijital veriler işlenebilir. Sensörlerle çalışabilir olduğundan sensörlerden gelen verileri kullanabilir. Dış dünyadan çıktılar, ses, ışık, hareket, yazı, resim vesaire üretebilir. Sağ tarafta bir adet resim görüyoruz. Burada bir adet NTC kullanılmış. Bu NTC ile büyük ihtimal ortam sıcaklığını ölçen bir adet devre tasarlanması, sıcaklığı da LCD ekran ile kullanıcıya bildirmiş. Sensör bağlantılarımızı yapıyoruz. İçine devremize uygun olacak şekilde kodumuzu yazdıktan sonra çalışmaya hazır hale getiriyoruz. Peki neden Arduino kullanmalıyız? Arduino fiyatının ucuz olması ve açık kaynaklı kodlu olması en büyük artılarından bir tanesidir. Farklı cihazlar ile haberleşebilmektedir. C ve C+ programlama dilleriyle geliştirilmektedir. Sensörleri kolay bir şekilde okuyabilir. Oldukça basit olması ve aynı kart üzerine programlanabilir, test edilebilmeye olanak tanır. Program geliştirmek basittir. Aynı kart üzerinden hem programlanır hem test edilebilir. Arduino için birçok avantaj mevcuttur. Eğer kodlamaya veya yazılım için yeni başlıyorsanız Arduino bu için çok ideal bir mikro işlemcidir. Peki Arduino'yu nasıl kullanacağız? Arduino'nun kendi IDE programı mevcuttur. Ücretsiz bir şekilde temin edebilirsiniz. Arduino uyumlu çalışacak bir bilgisayar. IDE programını kurdunuz. Programı hangi bilgisayara kurduysanız o bilgisayarda USB ile Arduino'nun USB girişine bir adet bağlantı yapmanız gerekmektedir. Yazdığınız kodları içine aktarabilmesi için ayrıca bu kabloyu güç kaynağı olarak da kullanabiliyoruz. 5 volta kadar bize güç vermektedir. Peki Arduino IDE programını nasıl indireceğiz? Kısaca onu da bir deneyelim. Arduino IDE programı kendi sitesinden ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Hemen bu indirme seçeneklerinden ben bilgisayarın uyumlu olduğu için pencereler 7 veya daha yenisini kazan sekmesine tıklıyorum. Daha sonra buradan Arduino IDE'yi destekleyen ücretsiz ama isterseniz bağış yapabiliyorsunuz Arduino'nun platformuna. İlk etapta sayfanın altta kısmı gelmeyebilir. Hemen bir kere daha tıklayalım. Evet, şimdi geldi. Biz sadece indir diyoruz. Eğer bağış yapmak istemiyorsanız. Şu an Arduino programımız indi. Kurulumunu setup dosyası üzerinden yapabilirsiniz. Kurulum işlemini yaptıktan sonra karşınıza bu şekilde bir sekme gelecektir. Açtığınız zaman programı sekme iki kısımdan oluşuyor. Setup ve lob kısmından. Bu iki pencerenin özelliği, setup kısmı ilk kurulum kısmıdır. Yani bir kere çalışır. Sadece Arduino'yu çalıştırdığınızda, lob kısmı ise sürekli olarak bir döngü kısmıdır. Yazdığımız kodu kontrol et kısmından doğru veya yanlış, hatalı olup olmadığını kontrol edebiliriz. Daha sonra yükle kısmında ise USB bağlantısını yaptıktan sonra Arduino'ya yazdığımız kodu atabiliriz. Arduino'muzu yüzeysel olarak inceleyecek olursak, bende 3 adet Arduino bulunuyor. Bunlardan bir tanesi Mega, diğer 2 tanesi Uno. Mega ve Uno'lardan bir tanesi sahte, yani klon Arduino. Bu Uno'muzun bir tanesi ise orijinal gerçek Arduino'dur. Bunun klonları veya klon olup olmadığını anlamak için işlemcisine bakmanız yeterli olacaktır. Orijinal Arduino'da Atmega'nın kendi işlemcisi bulunuyor. Şeklinden de anlayabilirsiniz zaten. Diğer işlemcilerden farklı. Daha sonra bir tane Arduino'yu elimize aldığımızda üstünde kendi alanında bölümlerden oluşuyor. Power,
analog girişler yani analog input, dijital PWM çıkışları olarak görebilirsiniz. Buradan Arduino'muzu besleyebilir. Yazdığınız IDE kodunu Arduino'ya atabilirsiniz. Daha sonra bir de burada ayrıca Arduino'nun beslemesi bulunuyor. Bu besleme normal bir laptopun şarj adaptörü oluyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Yani direkt takıp ondan da besleyebilirsiniz. Arduino besleme yapabilmek için bir mavi kablosu var kendi. Mavi kablosu var kendinin bu şekilde. Bir ucunu Arduino'yu, bir ucunu bilgisayarınızın USB portuna bağlıyorsunuz. Arduino'yu bağlayıp USB porta bağladıktan sonra hemen şu an takıyorum. Gördüğünüz gibi üstündeki ışıklar aktif hale gelecektir. Buradan da bağlantının olup olmadığını, çalışıp çalışmadığını anlayabilirsiniz. Onun haricinde daha detaylı inceleme yapacak olursak üzerinde bir adet kristalimiz mevcut. Hem besleme hem de yazdığımız kodu içine atmamız için bir tane giriş, ayrıca bir tane besleme girişimiz. Daha sonra burada bir adet reset butonumuz mevcut. Bu buton hepsinde mevcut. Üçünde de var, ayrı ayrı yerlerde. Bu reset butona bastığımız zaman Arduino aç kapa konumuna giriyor bir şekilde. Pinlerimizi daha detaylı inceleyecek olursak burada 2 adet GND 5 volt, 3.3 volt, reset, referans gibi pinlerimiz mevcut. Eğer bir devre kurarsanız devreyi buradaki 5 volttan veya 3.3 volttan artık sisteminiz nasıl istiyorsa o şekilde kurabilir, çalıştırabilirsiniz. Örnek verecek olsak bir adet breadboard'a direkt jumper'larla bağlayabilir. Devrenizi besleyebilirsiniz. Daha sonra analog girişler. Buradan bizim Arduino'muz 10 bitlik olduğuna yani 2 üzeri ondan bizim Arduino'muz 1024 farklı değer okuyabiliyor. Tabi şöyle bir şey var. Okuma 0 ile 1023 arasında oluyor. Yani Arduino'da genel olarak tüm yazılımda böyle 0 bir değerdir. Bunu unutmayalım. Daha sonra sağ tarafta dijital PWM'ler var. Bu bazıları PWM çıkışı verebiliyor. Bu nedir? Mesela analoglar 0 ile 1023 arasında değerleri almıyor input olduğu için. Ama bizim bir de analog output'umuz lazım. Örnek veriyorum. Bir led var. Bu ledin parlaklığını ayarlayacağız. Bunlardan verirsek direkt ya yanar ya kapanır. Fakat bazı pinlerin yanında şöyle bir kesme işareti var. Bu tırnak işareti o pinlerin PWM çıkış yani analog çıkış olduğunu ifade ediyor. Bu analog çıkış pinleri sayesinde biz devremizdeki istediğimiz sensöre, aygıta analog çıkış yani istediğimiz değer aralarında voltaj ve akım verebiliyoruz. Orijinal Arduino'nun klon Arduino'dan tek farkı PWM'ler ve analog girişler hepsi aynı. Tek farkı orijinal işlemci kullanması. Bu kalitede daha kaliteli fakat maliyet olarak daha yüksek. Hani önemli projeler haricinde genellikle klon Arduino sizin işinizi görecektir. Çok önemli projelerde hani hassas işlerde genellikle orijinal Arduino kullanılıyor. Bir adet de Mega Arduino'muz var. Bu Arduino'muz diğerlerinden daha büyük çünkü daha fazla pini var. Aynı şekilde genel mantığına bakacak olursak bir adet besleme ve kodlama girişimiz, bir adet sadece besleme girişimiz, ortada bir adet mikro işlemcimiz, kristalimiz ve bir tane de reset butonumuz bulunmakta. Normal Arduino'larda 6 tane A0'dan başlıyor A5'e kadar da analog girişlerimiz. Fakat bunun A0'dan bir başlıyor A15'e kadar gidiyor. Yani 16 tane analog giriş var. Daha sonra pinlere bakacak olursak dijital pinleri diğerinin 13 taneydi. Bunun 53 tane. Zaten sağ üst taraftaki pinler komple hepsi PWM çıkışı pinler. Eğer projenizde çok fazla devre elemanı ve sensör varsa bir tane Mega kullanmanız sizin için daha faydalı olacaktır. Son olarak ise Arduino'nun şöyle bir özelliği var. Hangisi? Şunda orijinal Arduino daha çok belli oluyor. Şurada kamerayı biraz yaklaştırdıktan sonra hani şurada L işaretinin orada bir adet ledimiz var. Bu yanlış hatırlamıyorsam 12 numaralı pinin ledi. Yani biz normalde devremizde şu an bir led bağlı değil fakat
Biz bu Arduino'nun içerisine bir kod atsak ve bu koda desek ki hiçbir şeye bağlı değilken gücü versek ve içindeki kodun görevi şu olsa: 12 numaralı pini bir saniye aralıklarla aç ve kapat. Şuradaki led, yani L13, şuradaki L harfindeki led bir saniye aralıklarla yanıp söner. 12'de aklımda, bu 13 veya 11'de olabilir. Şu an tam hatırlayamadım. Onun haricinde Arduino'larımızın genel yapısı bu şekildedir. Basit mikro işlemcilerdir. Maliyetleri düşüktür. Kodlaması ve yazılım konusunda rahattır. Kütüphaneleri mevcuttur. İnternette çok fazla kaynağı mevcuttur. Eğer projelerinizi Arduino kullanırsanız hani sıkıntı çekeceğinizi pek düşünmüyorum. Videomuz buraya kadardı. Eğer video size faydalı olsa kanala abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler.